Hrafn, þessi leikur þetta aldrei svona fram og til baka, þið hérna tæki völdin strax í byrjun en hérna missið svo völdin í þriðja og fjórða leik hluta. Þangað til að þið grípið þéttings föstu tækjum þetta síðustu 5-6 mínútunar. Hvað hefur þú þetta að segja? Þeir gáðu okkur fannst mér góðan leik, þeir eru með hörku sóknarleikmenn sem voru að hitta erfiðum skotum og þegar að Justin hérna missi boltan og fær fjórðu og við þurfum að taka hann út af þá einhvern veginn vorum við svolítið sleiknir þetta laginu. En ég gríðalega glaður, sko, á móti Tindastól til dæmis þá fór leikur frá okkur á akkurat svona momentið en við náðum að halda út. Dagur hélt kúlunni í leikstundastöðinni og Jarrett kom með stór varnarplay hérna þegar við vorum bara að reyna að ná áttum og það skipti máli og hérna ég bara lukkuna pamfíll að við skildum ná að sigla fram úr. Takk fyrir.